Minu nimi on Juri, olen Eesti Töötukassa karjääriinfospetsialist ja meiega täna siin on Tabasalu riigigümnaasiumi koolijuht Grete-Stiina ja G3 õpilane Natali. Rõõm teid tervitada siin. Tere! Palun räägige pisut ennast, mis on teie roll koolis ja millega te tegelete? Ja öelge, kui on üks põnev fakt või põnev tegevus, millega te tegelete väljaspool kooli. Ja, mina olen siis Grete-Stiina, ma olen Tabasalu gümnaasiumis koolijuht. Koolijuht tegeleb kogu kooli haldamise ja visiooni hoidmisega. Ehk siis mina vastutan selle eest, et kõik see suur ja äge ilus asi, mis me koolis teeme, oleks igapäevaselt tõesti ka kõikides meie tegevustes sees. Ja varasemalt ma olen olnud ka õpetaja, noorsootöötaja, nii et seda koolikogemust on mul juba mõnda aega. Aga võib-olla see, kuidas mina ennast väljaspool kooli välja elan, väljendab kõige rohkem trenni tegemises ja harrastan väga aktiivselt crossfiti teha, nii et kui keegi tahab muga võidu jõudu teha, siis võtan selle väljakutse hea meelega vastu. Mina olen Natali, ma olen siis G3 õpilane ehk 12. klassis. Mina olen hoolekogu liige koolis, õpilasesinduses ja ka õpilasaktiivis ja ma ütleks, et minu kõige suurem vaba ja hobi on luuletamine. Põnev. Tore, ka minul on üks hobi, näiteks mina tegelen lillede kasvatamisega. Ja ma kasvatan lilled, siis teen nendest teed, kuivatan ära ja näiteks talvel on väga mõnus seda juua, kas lavendli näiteks või münditeed. Päris tore. Aga see selleks. Okei, annan nüüd teile 10 minutit aega selleks, et te saaksite meie kuulajatele rohkem oma koolist rääkida. Just nii, jaa. Tabasalu gümnaasium on üsnagi uus riigigümnaasium. Meil on praegu käimas siis 4. õppeaasta. Ja me peame koolis väga oluliseks just seda, et meie õpilasi ette valmistada tulevikuks ja anda neile võimalikult palju erinevaid valikuid ja vabadust. Ja kindlasti üheks oluliseks visiooni osaks, mida me igapäevaselt koolis ka ellu viime, on see, et võimestada õppijaid eluks vajalike oskustega, et kindlasti oleks au sees ka haritus ja lai silmaring, taaskord need väga laiad erinevad valikud ja vabadus ja ka see, et iga õpilase eripäradega arvestada. Samuti oleme me üsna parajal suurusega kool, meil on 360 õppekohta, 35 inimest kollektiivis. See tähendab seda, et me oleme piisavalt suur, et pakkuda erinevaid valikuid, aga samuti me ei kasva kunagi suureks mammutkooliks, kus on ligi 1000 õpilast. Meil on alati 360 õpilast, kes igaüks pääseb püünele, saab särada, kellel vähegi on huvi kuskil esineda, võistelda, konkursitel käia ja seda tahet ja soovi on, siis meie koolis seda kindlasti teha saab. Üheks oluliseks osaks meie koolis veel, mis natuke meid eristab võib-olla teistest riigigümnaasiumitest, on ka see, et meie koolis ei ole suundi ja samuti me pole valikainet pannud moodulitesse. Mis tähendabki seda, et õpilasena saad sina valida kõikide meie laialdaste valikute seast ehk siis 4 korda õppeaastas, see tähendab, et 12 korda selle 3 õppeaasta jooksul teed sina ise valiku, mida sina õpid, just siis valikainete näol. Neid valikuid on väga erinevaid, neid on seinast seina, igaüks leiab omale midagi ja selle mõte ongi see, et gümnaasiumis me ei pea veel spetsialiseeruma, küll aga sa võiksid katsetada erinevaid asju. Et kui sa ka ei saa teada, mis sind huvitab, siis äkki sa vähemalt saad teada, mis sulle ei sobi. Nii et valikuid saab teha ja see on sinu enda vabadus neid valida. Just, reeded ongi meil siis valikainete päralt, see tähendab, et sellised põhitunnid toimuvad kõik esmaspäevast neljapäevani. Ja keskmiselt on ühel õpilasel reedel 1-2 valikainet, nii palju kui ta ise siis on selleks poolaastaks endale valinud. Ja üldiselt on ka reeded mõeldud iseseisvaks õppimiseks, grupitööde tegemiseks, esitluste ettevalmistamiseks, kodutööde tegemiseks või mida iganes muud. Kool on ikka lahti reedeti samamoodi nagu teistel nädalapäevadel, nii et kõik õpilased on oodatud kooli.
Õpivõimestamist ma olen siin paaril korral juba maininud, aga millesse meie koolis eelkõige väljendub, ongi need samad eluks vajalikud oskused, pädevused, hoiakud, mida me kindlasti soovime igale õpilasele koolist kaasa anda. Meil on selleks eraldi õppeaine olemas, seal me tõesti õpime alates sellest, kuidas oma vaimse tervise eest hoolitseda, kuidas stressi ja ärevusega toime tulla, kuni siis selliste asjadeni välja, et kuidas üürilepingut sõlmida, kuidas makse maksta, et need on alati olnud noortele väga olulised teemad ja me tahame, et me need oma koolist ka kaasa annaks. Ja natuke me ütleme, et me oleme ka nagu mini-ülikool, et me anname valikuid, me anname vabadust, me ootame, et õpilased vastutaksid oma vabaduse ja valikute eest, et siin saab nagu natuke turvalisemas keskkonnas harjutada kõike seda, mis sind ootab pärast ülikoolis, kõrgkooli sees. Meil on sellised väga lahedad inimesed koolis nagu TBG Tegusad. See on siis õpilasaktiiv ja õpilasesinduse üldnimetus. Aktiiv tegeleb sündmuste korraldamisega, mida tehakse tihti ka praktilise töö raames 11. klassis. Ja õpilasesindus on siis formaalne pool, kes tegeleb igast väikeste muudatustega näiteks, mis tehakse kooli kodukorras või aitab kooli juhtkonda kõiges, milles neil abi on vaja. Nii et tegusatel on väga palju vabadust. Neil on oma eelarve, neil on oma vahendid koolis, neil on oma tuba ja nad on üks väga lahe grupp inimesi. Ja see sama haritus ja silmaring, et ma arvan, see on kõikidele koolidele oluline, aga samamoodi ka meile, et lisaks nendele ainealastele teadmistele, mis igal juhul on gümnaasiumi eesmärk, me oleme ikkagi üldhariduskool, siis me kindlasti tahame, et õpilased ka koolis saaksid kaasa selle harituse poole ja silmaringi. Et ühelt poolt see kindlasti väljendub selles, et me tahame õpilasteni tuua terviklikku pilti, et nad saaksid aru, et õppeained ka on omavahel seotud. Aga teiselt poolt tõesti, me käime iga aasta kõikide õpilastega koos, kogu kooliga, me käime muuseumis, kinos, teatris. Meil on väga toredaid põnevaid külalisloenguid, eksperte, kes tulevad kooli koha peale rääkima oma elust ja kogemustest. Meil on inspiratsioonipäevad ja samamoodi siis tõesti näiteks kultuuriainetes on meil väga kihvtid projektipäevad, mis tihti on koos väljasõitudega, see on hoopis teistmoodi koolipäev, seal õpetajad teevad suurt koostööd omavahel. Ma ei tea, G1 käib iga aasta Tartus, G3 käib mitmepäevasel väljasõidul Ida-Virumaal ja need kõik on siis omavahel sellised nagu kihvtid, toredad ja harivad väljasõidud ja tegevused. Et igal juhul me tahame, et nii kodus kui koolist õpilasele tuleks see lai silmaring kaasa. Ja üks asi, mis on eriti minuga õpilase jaoks väga tähtis, on see, et koolis oleks head suhted, mis meie koolis on sellega kõik väga hästi. Õpilaste ja õpetajate vahelised suhted on imelised. See on välja tulnud ka meie rahulolu uuringutes, et Tabasalu gümnaasiumis on suhted paremad kui paljudes teistes koolides. Nii et need on võib-olla sellised olulisemad punktid, mis kindlasti ühendab väga paljusid riigigümnaasiumid, aga millega me ka võib-olla mõnes kohas eristume teistest, iga kool kindlasti on omanäoline. Ma korra näitan lihtsalt ühte näidet näiteks valikainetest. See on nüüd esimese semestri valikained minu teada see aasta ja 4 korda aastas sa saad põhimõtteliselt valida ja see valik muutub. Et see on lihtsalt üks terve nimekiri erinevatest valikainetest ja kui sa mõtled selle peale, et mis sind huvitab, mida sa tahaksid katsetada, siis see on see koht, mis on tõesti mõeldud selleks, et katsetada. Et valida, vaadata, tõesti teha selline hulljulge valik võib-olla asjadest, et mitte võtta neid asju, mida sa juba tead ja oskad, vaid olla julge ja teha valik just selles osas, et milles sa võiksid ennast arendada ja selleks on meil koolis siis kindlasti olemas ka mentorid ja õpilasnõustajad, kes aitavad noortel teha teadlikke valikuid. Ja kui sa oled noor, kes juba täna teab tegelikult, mida ta tahab pärast gümnaasiumi teha, siis need samad valikud toetavad seda, sest igaüks teist saab komplekteerida sealt kokku need asjad, mis on tema eesmärgi jaoks kõige kasulikumad. Kui ma tahan minna arstiks õppima, ma võtangi selle valdkonna asju, samamoodi ka võib-olla ikkagi sotsiaalteadustest, psühholoogiat ja selliseid asju, mis toetavad minu seda eesmärki, et kui ma tahan tõesti minna arstiks õppima. Aga väga paljud noored hindavad seda, kui nad saavad proovida ja katsetada. Jaa, super vinge. Kuulge, ma juba alustasin mõelma, kas Tabasalu gümnaasiumis on väga tore õppida, kas mina saaksin sinna minna ka?
sina saaksid võib-olla tulla ja panustada pigem noorte väga heasse haridusse, et sind me kindlasti ootame kooli, kas siis eksperdina rääkima või mõnda ainet läbi viima. Okei, õnneks meie karjäärispetsialistid käivad koolides. Okei, tore, kuulge, aga suured tänud rääkimast ja nüüd mul on tunne, et me rääkisime, ülevaade on olemas. Tahtsin ka küsida, kuidas me saaksime sisseastumist ja kooli elu kuidagi paremaks kogemuseks muuta. Ja mul on küsimus sulle, Grete-Stiina, et mida vastuvõtukomisjon hindab, et mis on sisseastumisel kõige olulisem? No vastuvõtmisel, ütleme ausalt, ega see on ikka väga paljud erinevad asju, mis on olulised. Alustame siis sellest, et nii nagu ka teistel riigigümnaasiumitel on mõned eeltingimused, sa pead oma hinded hoidma positiivsed. Ehk siis su perioodi hinded peavad olema positiivsed ja samuti pead sa eksamid sooritama siis positiivsele tulemusele, mis tähendab üle 50%. Kui need eeltingimused on täidetud, siis tekibki selline nii-öelda pingerida, kus sul on võimalus kokku saada 100 punkti või 100%. Ja sellest 30 moodustub sinu matemaatikaeksami tulemusest, teine 30 eesti keele eksami tulemusest ja 40% moodustub vestlusest. Ehk siis, kui sa oled oma hinded korras hoidnud, kandideerid meile, esitad seal aprilli keskpaigast alates meile avalduse, siis me kutsume sind tõenäoliselt mingi hetk vestlusele. Ja vestluse eesmärk on eelkõige sinuga tuttavamaks saada. Ehk siis mulle väga meeldib see, et Eestis on igal õpilasel õigus ise valida omale gümnaasium, milline talle sobib just. See on ääretult oluline. Ja iga kool on oma näoga, seal on omad tugevused, nii et iga õpilane kindlasti Eestist leiab selle oma õige kooli ülesse. Ja selle vestluse eesmärk ongi ühelt poolt saada sinuga tuttavaks, et sina saaksid meile ennast tutvustada ja teiselt poolt, et meie saaksime sulle meie koolist rääkida ka lähemalt seal vestlusel üks ühele. See on palju mõnusam kui see, et sa siin infotunnis kuulad, et see on ikkagi juba personaalsem, sa saad oma küsimusi meie käest küsida. Ja vestlusel laias laastus me ikkagi hindame sellist üldpädevusi, sinu silmaringi, sinu kogemusi. Sa saad endast rääkida, mis on su tugevused, millega sa tegeled, mis sulle meeldib, millest sa unistad, kuhu sa tahaksid jõuda. Ja samamoodi sa saad seal demonstreerida kõiki neid uudiseid, mida sa õhtuti kell 9 Aktuaalsest kaamerast vaatad. Et kui sa neid jälgid, siis laias laastus ma ütlen, et sa oskad väga paljudele küsimustele vastata. Et me kindlasti küsi sinu käest faktiteadmisi ja ei ole õigeid valesid vastuseid, me tahame sinuga arutada mingitel päevakajalistel teemadel, aga ka sellest, et mida sa loed raamatutena, mida sa viimati kinos käisid vaatamas, mis sulle teatri puhul meeldib, mis sporti sa teed. No näete, millised toredad inimesed on seal. Ei ole nii hirmus, eks? Ja mida võiks juba täna ja praegu sisseastuja teha selleks, et sisseastumine oleks üks samm lähemal? Seda küsin sinu käes, Grete-Stiina, veel. Jaa. No ühelt poolt, mida me siin niikuinii kordame veel, ma tean, et Natali kordab ja siin ka eelmised kõnelejad on korduvalt öelnud, üks asi on see, et ole kursis sellega, mis maailmas toimub ja see on üks väga lihtne nipp, kindlasti võiksid veel rohkem teha, aga vaata iga õhtul uudiseid. Teine asi, mida kindlasti teha saab, on see, et sa saad ilusti veel raamatuid lugeda, sa jõuad teatris, kinos, muuseumis käia, sa jõuad oma vanemate ja sõpradega arutada päevakajalistel teemadel, aru saada, kuidas inimesed mõtlevad, mis selle taga on. Ja kindlasti sa saad ise enda jaoks läbi mõelda, et mis su tugevused on, mõelda läbi, mis huvide ja hobidega sa oma elu jooksul oled tegelenud, sest sa kindlasti oled väga paljude asjadega tegelenud, et sul on ikkagi ju päris pikk elu selja taga. Nii et ära unusta nagu neid läbi mõtlemast, et millest sa nagu eriliselt oled silma paistnud ja mida sulle meeldib teha. Suur aitäh. Sisseastumisest rääkides, Natali, nüüd sinu käest, kuidas sina sisseastumiseks valmistusid? Ma mäletan, et ma mõtlesin pikalt ja laialt, et kuidas ma lähen sinna, kuidas ma räägin, mida ma ütlen. Siis ma sain aru, et mul oli kõige lihtsam lihtsalt võtta lõdvalt ja lihtsalt minna ja vastata ausalt ja teada, et kool teab ka, et kõik on närvis sisse astudes. Ma tean, et eelmine rääkija rääkis ka sellest, et kõik on närvis ja see on okei, et lihtsalt mine kohale ja ole sina ise. Ja muidugi ma katsusin veidi mõelda ja analüüsida siis oma elu ja oma huvisi ja nii edasi.
aga üldiselt ma ei osanud isegi näiteks mõelda, et ma peaks käima nüüd kinos ja Aktuaalset kaamerat vaatama ja midagi sellist. Aga jah, see oleks kindlasti üks soovitus, mida edasi anda praegu. Suur aitäh. Et millise soovituse võib-olla sina annaksid praegusele üheksandikule, kes praegu on valiku ees? Lihtsalt mõelda läbi ja analüüsida iseennast ja oma tahtmisi ja uurida kõige kohta, mida vähegi saab koolides, käia koha peal, kirjutada neile, kuulata seda esitlust siin ja kõike, et sul oleks võimalikult põhjalikult teadmised, et ei tekiks seda probleemi, et mingi asi läks untsu selle pärast, et sa ei teinud piisavalt uurimistööd. Suur aitäh. Koolinoore pool on nüüd meil enam-vähem selge. Nüüd tahaks küsida ka Grete-Stiina sinu käest, et kuidas noor saaks end ette valmistada ka sinu poolt nüüd. Et näiteks võib-olla midagi lugeda või peale uudistest, kas midagi veel on võimalik teha? No selles mõttes, et igal juhul ma ütlen, et vestluseks saab ette valmistada ennast. On ju? Et võib-olla kõige mõnusam parem asi on teha kodus üks näidisvestlus, vaadata, mida sinu vanemad sinu käest küsiksid. Et ärge mõelgegi üle, ei pea igalt poolt kuskilt hakkanud otsima, et huvitav, mida nad küsivad. Aga ma usun, et teie vanemad saavad väga hästi hakkama selle rolliga, et nad panevad ennast korraks, ma ei tea, õpetaja või kooli sellisesse nagu kehasse ja mõtlevad, mida nemad noore käest küsiksid. Ja mängige läbi. Või võta ise see roll, ole selles küsija positsioonis, mõtle, mida sina tahaksid ühelt noorelt teada, kes kandideerib kooli. Et see harjutamine, läbimängimine, see aitab alati. See võib olla naljakas, see võib olla tobe, aga leida see aeg ühe õhtusöögil perega või nädalavahetusel, ma arvan, et igaüks teist selle leiab. Teiselt poolt ma tahaks tegelikult rõhutada ka seda, et ma ütleks, et see on muidugi väga oluline, et sa leiaksid omale sobiva kooli. Aga veel tähtsam on see, et sa üldse läheksid, prooviksid ja saaksid hariduse ja riigigümnaasiumitel kindlasti on väga kõrge kvaliteedimärgis, et ega sa väga mööda panna ka ei saa. Et ära seda nüüd liiga üle ka mõtle selles mõttes, et peaasi, et sa lähed järgmisele haridustasemele ja et sa lähed õppima, et see on kõige olulisem. Mis on see küsimus, mis alati lauale tuleb? Kindlasti on stampküsimusi. No täiesti kindlalt ma võin öelda, et me küsime igal juhul, et mida sa viimati lugesid ja kuidas see sulle meeldis ja miks. Et seal nüüd päris nagu välja mõelda mingid raamatud tõenäoliselt sa ei saa. Et loe igal juhul, see on oluline. Kindlasti me küsime, kuidas sa iseennast iseloomustaksid, need samad, mis ma ütlesin, et mis on su tugevused ja me kindlasti tahame teada ja kuulda sinu hobide ja huvide kohta. Et mõtle need ka läbi, et need on alati need stampküsimused, mida me küsime. Ja tõenäoliselt ka midagi päevakajalist, mis teemad praegu õhus on, midagi selle kohta, aga veel kord, seal ei ole õiget valet vastust. Sa lihtsalt saad meiega koos arutada. Üks nipp minu käest raamatute kohta, kui sa ütled, mis raamatut sa lugesid, siis lisaka autor. Ja. Siis on usaldusväärsem. Ja, väga hea nipp. Okei, Natali, kas kui sina oleksid vastuvõtukomisjonis, siis mida sina küsiksid? Ma üritasin mõelda, et mida minu käest küsiti, ma ei mäletanud väga hästi. Ja siis tuli selline küsimus pähe, et emba-kumba poolt siis, et mis sulle Eestis tänapäeva ühiskonna puhul meeldib või siis vastupidi, ei meeldi. Et see veidi analüüsib nagu igat külge, sinu praegustest päevakajalistest teemadest teadlikkust, sinu enda prioriteete ja väärtusi ja üldse näitab, kui väga sa mõtled enda ühiskonnale ja enda keskkonnale. Nii et emba-kumba siis nendest või mõlemat. Okei. Grete-Stiina ja Natali nüüd koos. Et mis te arvate, kas vestluseks on võimalik õppida ja kuidas seda teha või treenida näiteks? No, nagu ma enne kui ütlesin, igal juhul on, et kõik need asjad, mis me koolis teeme selleks, et aru saada, kas sa sobid meie kooli ja kas sa tahad ise ka päriselt sinna tulla, et need kõik asjad on ikkagi sellised, mida annab ka enne õppida, treenida, et sellist mingit kaasasündinud intelligentsi, mida sa muuta võib-olla ei saa, et seda me ei testi igal juhul. Nii et jah, ka vestluseks on võimalik kindlasti treenida õppida. Ma arvan, et need samad asjad, mis siit on juba läbi käinud, on ju, et ma olen kursis,
ma loen, ma olen teadlik, ma olen enne läbi mõelnud, ma olen võib-olla ka läbi harjutanud vestlused, vaadanud võib-olla mingeid vestlusi, mõelnud iseenda jaoks, milline on üks hea vestlus, kuidas nagu särada, aga sellegipoolest ma tahaks seda ka rõhutada, et muretsema ei pea ka need noored, kes tunnevad, et ma ei tea, nad on introvertsed või nad ei ole nagu eneseväljenduses mingid tohutult head, et ma luban sulle, et me oleme spetsialistid, me töötame koolis, me saame noortest selles mõttes aru, me oleme kogenud, me oleme näinud igasuguseid noori, et kui sina ei ole selline hull jutustaja, nagu ma ei tea, mina praegu siin, see ei loe. See, millised hoiakud, arusaamad sul elust on, et see tuleb ka lühikeste vastustega välja. Et sellepärast ei pea muretsema, sa ei pea ennast treenima või olema kuidagi võlts seal meie juures. Et nii nagu Natali ütles, et ole sina ise. Ma ütleks ka, et võib-olla tasub tulla siia karjäärikeskusesse, ma tean, siin on need jutuboksid, kus saab läbi harjutada näiteks tööintervjuud või kooli sisseastumisintervjuud. Me oleme käinud siin kooliga mitu korda ja saanud neid bokse läbi proovida ja ma ütleks, et see on päris suur üllatus, kui sa istud sinna maha ja siis sul küsitakse, et mis on sinu nõrkused ja sa ei oska vastata. Ja see ei ole ka su ema-isa, nii et on väike tõenäosus võib-olla, et sa hakkad naerma nendega koos, et siis tuled ja proovidki läbi nii palju, kui kulub. Nii et tulge kasutage seda keskust. Just täpselt, ka meie spetsialistid saavad teid aidata, kui teil on vaja rohkem natuke tuge, näiteks ettevalmistamiseks, kas sisseastumisvestluseks või hoopiski isegi töölevestluseks näiteks. Aga jah, keerulisest asjadest rääkides, Grete-Stiina, mis on peamised probleemid, millega noored koolis kokku puutuvad näiteks, kas või eelnevale perioodil või näiteks õpinguid alastades? Paraku on nii, et eks see esimene poolaasta gümnaasiumis kipub olema see kõige võib-olla keerulisem hetk, sest igalühel meist võtab aega, et uutesse olukordadesse sisse elada. Et täiesti seal alguses me näeme küll seda, et ühelt poolt, eriti meie koolis, kuna meil on väga palju sellist vabadust ja sõbralikku suhtumist, siis selline vabadus lööb alguses pahviks ja sa ei oska sellega midagi nagu peale hakata. Aga see ongi jälle see õppimise koht, et sa leiad selle tasakaalupunkti seal esimese semestri lõpuks kindlasti ülesse. Aga eks me näemegi, et need murekohad on tegelikult väga eakohased. Me ei saa siin öelda, et põhikool on jätnud midagi tegemata või kodud on midagi jätnud tegemata. Et need murekohad, näiteks ajaplaneerimisoskus, õpioskused, ennastjuhtimine, et see on eakohane, et neid tööriistu teil alati veel ei ole, kui te kooli tulete, aga me koolis proovime teid igakülgselt selles ka toetada ja neid õpetada. Nii et selleks ka meie seesama õppija võimestamise moodul, kus te esimesel aastal tõesti õpitegi neid samu õpioskusi, ennastjuhtimist, ajaplaneerimist, et anda teile kõik need tööriistad, et sa saaksid ise hakkama. Kindlasti on palju ka selliseid vaimse tervise probleeme, ärevusega, stressiga, söömishäiretega. Mul on hea meel, et meie koolis on olemas 3 õpilasnõustajat, kõik on erineva taustaga, meil on psühholoog, sotsiaalpedagoog, karjäärinõustaja, tervisejuht ja nii edasi. Et need on inimesed, kelle poole selle murega saab pöörduda lisaks mentoritele, et me usume, et me suudame koolis igaüht toetada. Suur aitäh. Ütle palun, kas neid murekohti võib kuidagi ennetada? Kõige olulisem ongi see, et igaüks meist tunneb iseennast kõige paremini ja ka meie lähedased oskavad kõige paremini märgata, kui midagi on muutunud. Et Eestis tegelikult neid kohti, kuhu pöörduda ja seda, kust abi saada, on palju, aga see esimene julge samm peab olema enda poolt, et kui ma saan aru, et midagi ei ole õige, siis ma loodan, et igalühel meist on üks usaldusväärne täiskasvanu, kellele sellest märku anda ja leida endale seda vajalikku tuge ja abi. Et see võib olla täiesti ajutine, sa saad asjad korda, sa saad edasi liikuda. Okei, suur tänu. Kuulge, palun teie mõlema käest üht näiteks kõige olulisemad mõtted või fakti, mis te annate kaasa meie kuulajatele täna. Et kas nendele, kes istuvad siin või meid ekraani taga vaatavad? Võtke rahulikult. Te saate hakkama, see on okei olla närvis. Mõistlikkus piires valmistage ennast ette ja kõik läheb hästi. Mina omalt poolt annaks kindlasti selle kaasa, et ma oma elukogemusest võin öelda, et elu lõpuks viib sind alati sinna, kuhu sa pead minema ja kuhu sa kuulud.
et jaa, mõtle läbi, tee teadlikke otsuseid, aga ära ka üle mõtle. Ma luban sulle, et elu viib sind sinna, kus sa pead olema, mis sulle kõige paremini sobib, kui sul vähegi see tahe on sees, et veel kord, sa ei saa liiga mööda panna ka Eestis gümnaasiumi valimisega ega ka ülikooli õpingutega, usu mind, meil on väga hea haridus Eestis, et küll elu lõpuks viib sind õigele rajale. Suur tänu. Ja ka minu poolt üks soovitus, et tegele oma silmaringi laienemisega. Loe raamatuid, käi kultuuri näiteks üritustel, kuula uudiseid, võib-olla reisi, kui on võimalik, ka näiteks Eesti piires. Et kõik see laieneb sinu silmaringi ja siis saad midagi ja millegest rääkida näiteks vestlusel või kellegagi teisega. Aga suured tänud meie kuuled, suured tänud Grete-Stiina ja Natali, et olid meiega täna siin ja räägisite oma koolist. Suured tänud ja omalt poolt soovime edu ja jaksu kooli astujatele ja koolidele endale. Suur tänu! aitäh!